ខ្ញុំសូមអញ្ជើញអង្គុយចុះអង្គជំរះប្រកាសបន្តកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីស្ដាប់សក្ខីកម្មសាក្សីប្រខនសូមអញ្ជើញលោកដំណើរសាធារណៈអន្តរជាតិ Thank you, Mr. President. The prosecution would just like to raise a brief submission in relation to the manner and the ordering of the questioning of the accused and witnesses, not in relation to what's happened this morning, but certainly in relation to what will happen with other witnesses coming before this court. And I would ask, Your Honours, if we could make a submission on that at the end of the testimony of this witness. Thank you, Your Honour. The prosecution would like to make a brief submission on the manner of questioning of the witness and the accused. As you're aware, this morning, one of the civil party lawyers asked to question the accused within their time for the questioning of the witnesses, and that was allowed. And we would just like to clarify what the rights of the parties are in relation to questioning the accused in the time that's been allocated for questioning of the witnesses, and secondly, put forward a submission or a suggestion as to perhaps the best manner in which the questioning of the witness can be done in order to ascertain the truth as clearly as possible throughout that witness's presence before this court. ណាមែនទេមែនទេមិនសួរលោកទេសួរអ្នកផ្សេងទៀតលោកមានបញ្ហាអីទេអ្នកផ្សេងទៀតមិញយើងឃើញមានអ្នកលើកដៃពីរនាក់គឺលោកហើយនឹងស៊ូសិនស្គី សំណើរបស់តំណាងសហប្រញ្ញាអន្តរជាតិនិងអង្គជំរះគាត់ថងកលនឹងទទួលយកហើយត្រង់ថាការសម្រេចនោះគឺអង្គជំរះនឹងពិចារណាសម្រេចនៅពេលក្រោយមានបញ្ហាអតិថិជនជិះវៀងផ្ដល់វេទិកាទៅឲ្យភាគីមួយទៀតហើយមានការជ្រៀតជ្រែកពីមជ្ឈដ្ឋានផ្សេងទៀត
I apologise, Your Honour. Your Honour, I didn't actually make this submission now, but I'd like to make a submission later. Whenever it's convenient, the reasons for it. Yes, thank you, Mr. President. I think there's been a little difficulty with communication. Your request is clearly understood, and the President agrees to give you the opportunity later to make a submission, at which point, if necessary, other parties will be called upon, and of course, a decision then made. Thank you, Your Honor. Dear Mr. Stuzinski, thank you, Mr. President. I also want to ask for the permission of the Chamber to make to submit one observation and one application at a later moment. Maybe after the testimony of Mr. Prak, and I want to announce that I would like to make one observation and one application later at an appropriate time as the President and the Chamber decides. Thank you. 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 ដាក់មកចោះហើយចាំអង្គជំរះពិនិត្យចារណាសម្រាប់ក្រោយមកជាកិច្ចបន្តនេះអង្គជំរះសូមបង្គោលវេទិកាទៅមេធាវីការពារក្តីដើម្បីមានឱកាសក្នុងការសាកសួរដល់សាកសីរូបនេះប្រសិនបើមានសំណួរសូមអញ្ជើញមេធាវីសូមអរគុណលោកប្រធានសូមគោរព លោកប្រធានសូមគោរពលោកចៅក្រមជាតិនិងអន្តរជាតិនិងសូមគោរពសវនាការអង្គសវនាការទាំងមូលលោកប្រខនសូមលោកមេត្តាបញ្ជាក់ម្ដងទៀតឲ្យបានច្បាស់ព្រោះនៅមុខលោកព្រះរាជអាជ្ញានៅក្នុងឯកសារ ERN 00.15 ដេពីចុច7/21ត្រង់បន្ទាត់ទី14ពីក្រោមឡើងលើលោកនិយាយថាខ្ញុំបានចេញពីមន្ទីរស21នៅថ្ងៃទី5មករាឆ្នាំ1906នៅថ្ងៃទី5មករាឆ្នាំ1969តែពីម្សិលមិញនេះលោកបានជម្រាបជូនតុលាការថាលោកចេញពីមន្ទីរស21នៅថ្ងៃទី7មករាឆ្នាំ1906វេលាម៉ោង9ឬ10ព្រឹកតើចម្លើយពីនេះលោកយកមួយណាសូមលោកបញ្ជាក់សូមអរគុណ សូមជម្រាបលោកមេធាវីថាចម្លើយដែលខ្ញុំបានឆ្លើយថ្ងៃ5មករាគឺខ្ញុំអត់ដែលបាននិយាយទេខ្ញុំព្រោះខ្ញុំចេញនៅថ្ងៃ7មករា សូមអរគុណលោកថាលោកមិនបានឆ្លើយចំពោះមុខព្រះរាជាថាលោកបានចេញនៅថ្ងៃទី5មករាឆ្នាំ1979ទេប៉ុន្តែឯកសារនេះដែលលោកផ្ដិតមេដៃនេះខ្ញុំលើកឡើងនេះលោកផ្ដិតមេដៃគឺលោកឆ្លើយបញ្ជាក់យ៉ាងច្បាស់នៅក្នុងឯកសារហ្នឹងគឺលេខ ដេពីស្លាប់ចុច7/7នេះលោកបានថាខ្ញុំបាទចេញពីមន្ទីរស21នៅថ្ងៃទី5មករា1906នេះដូច្នេះខ្ញុំដែលសួរលោកបញ្ជាក់ហ្នឹងឲ្យលោកបញ្ជាក់ថាតើលោកយកចម្លើយអាចេញ5មករា79ឬចេញ7មករា79ខ្ញុំគាត់សូមឲ្យលោកបញ្ជាក់តែប៉ុណ្ណេះទេ
សំណួរទី 2 តើលោកមានស្គាល់ពេទ្យ 2នាក់ ម្នាក់ឈ្មោះលូន ម្នាក់ទៀតឈ្មោះឃីមទេ លោកមានតែស្គាល់ទេ បាទឈ្មោះលូនឈ្មោះឃីមខ្ញុំអត់ដែរបានស្គាល់ទេប៉ុន្តែមិនដឹងជាលោកមេធាវីសួរសម្ដៅថានៅអង្គភាពណាសូមបញ្ជាក់អំសាទៀតខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ជូនថានៅក្នុងពេទ្យស21នេះតើមានពេទ្យស្រី 2នាក់ម្នាក់ឈ្មោះលូនម្នាក់ឈ្មោះឃីមតើលោកមានស្គាល់ឬទេ បាទឈ្មោះឡូនឈ្មោះឃីមខ្ញុំអត់បានស្គាល់ទេបាទសូមអរគុណចុះប្រធានពេទ្យជាស្រីដែលឈ្មោះឡូនលោកមានដែរស្គាល់ទេបាទខ្ញុំស្គាល់តែឈ្មោះត្រីប្រធានពេទ្យនៅក្នុងក្នុងលោកស21ទេតែ ក្រៅប៉ុណ្ណឹងអត់ដែរស្គាល់បាទសូមអរគុណពីម្សិលមិញលោកជំរាបជូនតុលាការថាពេលយប់គេឲ្យលោកជួយយាមខាងក្រៅលោកបានអះអាងថាលោកឃើញដូចច័ន្ទទឹកដៃប៊ូមេងប៉ុនរួមគ្នាសួរចម្លើយស្រីម្នាក់លោកក៏បញ្ជាក់យ៉ាងច្បាស់ជូនតុលាការថាពេលនោះ លោកឃើញឈ្មោះដៃប៊ូជាអ្នកធ្វើទារុណកម្មលើស្ត្រីអ្នកទោះនោះអញ្ចឹងមែនទេបាទខ្ញុំបានយល់មែនអរគុណលោកបន្ថែមទៀតថាលោកឥតបានឃើញជន់ជាប់ចោតគឺថាដូចនេះធ្វើទារុណកម្មលើស្រីអ្នកទោះនោះទេអញ្ចឹងមែនទេ បាទចឹងមែនសូមអរគុណលោកធ្លាប់បានបញ្ជាក់ជូនតុលាការថាតាំងពីលោកនៅធ្វើការនៅស21លោកឥតបានឃើញជន់ជាប់ចោតធ្វើទារុណកម្មលើអ្នកទោះទេអញ្ចឹងមែនទេសូមបញ្ជាក់បាទចឹងមែន សូមអរគុណអញ្ចឹងចម្លើយរបស់លោកដែលមានលេខ EAN 00146599 ដល់ EAN 00146600 គឺលេខ D 19/8 ជាស៊ីរូម៉ាំង ដែលផ្ទុយពីពាក្យដែលលោកនិយាយពេលសវនកម្មនេះគឺលោកយកចម្លើយដែលលោកឆ្លើយនៅពេលសវនកម្មនេះអញ្ចឹងមែនទេខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ឲ្យច្បាស់លោកបបាក់ស្ដាប់គឺថាកាលពីមុននោះលោកធ្លាប់បានឆ្លើយថាឃើញជន់ជាប់ចោតធ្វើទារុណកម្មដល់អ្នកទោសតែពេលសវនកម្មនេះលោកបាននិយាយ ថាមិនដែលឃើញជន់ជាប់ចោតធ្វើទារុណកម្មដល់អ្នកទោះទេអញ្ចឹងចម្លើយទាំងពីរហ្នឹងលោកយកចម្លើយមួយណាបានស្ដីថាលោកយកចម្លើយនៅពេលសវនកម្មហ្នឹងឬទេបាទខ្ញុំគាត់តែឃើញចូលរួមប៉ុន្តែសកម្មភាពធ្វើទារុណកម្មផ្ទាល់ពេលនោះវាយូរដែរវាមិនច្បាស់ទេប៉ុន្តែ ខ្ញុំយកចម្លើយនៅពេលនេះបាទសូមអរគុណពោះចម្លើយពីរនេះវាផ្ទុយគ្នាឥឡូវលោកបានសម្រេចថាយកចម្លើយនៅពេលសវនកម្មនេះសូមអរគុណអញ្ចឹងតទៅទៀតនៅស21លោកស្គាល់ហ៊ីមហ៊ុយច្បាស់ទេបាទហ៊ីមហ៊ុយខ្ញុំស្គាល់ច្បាស់អរគុណលោកថាលោកស្គាល់ហ៊ីមហ៊ុយច្បាស់
chăng lúc bê để chân so chân bị so mà phê mùi nơi ngay tì bẩm bê mẹ gà ra chất sắp bẩm buôn ta bê lúc lúc hìm hối chân bị so mà phê mùi tư cho mùi lúc đáy ra giang mạch xong lúc chạy. Bà hìm hối cao bê nhóm chân bị so mà phê mùi cứ bê lúc mà ta khơi có thể và bê bị chuốc nên nâu bê so nâu sẽ nâu. Merci, Monsieur le Président. Bon après-midi, Monsieur le témoin. Nous nous connaissons, nous sommes vus à la reconstitution et à la confrontation. Je suis donc Maître Roux. Et avant de vous libérer de cette longue audience, j'ai encore quelques questions à vous poser. Je vous remercie par avance d'y répondre et de nous aider à établir la vérité. Le coprocureur ce matin vous a demandé pourquoi vous aviez fait des révélations depuis plusieurs années dans la presse et dans des films. Et vous avez répondu, c'est parce que je voulais dire la vérité. Alors, ma première question, vous avez dit hier que vous avez su que Namnon était venu déposer devant les chambres extraordinaires avant vous. Comment l'avez-vous su ? Merci. Donc, vous avez vu témoigner Namnon à la télévision, c'est bien exact? Oui, c'est exact. Et vous avez vu également les autres témoins témoigner à la télévision? Merci. Je voudrais vous demander maintenant quelques précisions sur votre biographie. Vous avez expliqué à la Chambre que après avril 75, avant d'aller à S21, vous avez travaillé à Pressard, à la 703, à la Rizière. C'est bien exact. Qui était votre chef à ce moment-là, après ça? Est-ce que Himhoi était avec vous à cette période à la Rizière?
ថាតានៅពេលនោះហឹមហួយនៅស្រែជាមួយលោកដែរទេនៅពេលដែលលោកនៅព្រៃសរនៅស្រែនោះបាទសូមបញ្ជាក់ថាហឹមហួយកាលនោះគឺអត់មាននៅជាមួយខ្ញុំទេព្រោះហឹមហួយគាត់នៅរយៈទុកនាតូចប្រយោជន៍ 3 quelques éclaircissements sur votre biographie. Vous avez dit à la Chambre qu'à un moment, vous aviez été, je crois, blessé par balle et hospitalisé pendant plusieurs mois, d'abord à l'unité médicale de S21, ensuite à l'hôpital. Est-ce bien exact? បាទក្នុងរយៈពេលខ្ញុំធ្វើការនៅកន្លែងសរ២១ខាងសួរចម្លើយហ្នឹងពេលនោះខ្ញុំមានរបួសសារឺធ្ងន់របួសត្រូវក្បាលផងត្រូវសួតចូលសួតចូលអីដល់អញ្ចឹងខ្ញុំព្យាបាលខាងហ្នឹងតំណាក់តំណងតាមរយៈពេទ្យ3ពេទ្យ3ក៏ព្យាបាលហើយក៏គាត់មើលមិនជាមិនអីក៏គាត់បញ្ជូនទៅខាងពេទ្យនិវងហើយមកក៏ទៅពេទ្យកេតមេលា Merci pour la précision. Donc, c'est quand vous étiez interrogateur. Donc, selon vous, c'est à quelle période qu'intervient cet incident ? Et ce transfert dans les hôpitaux, c'est à quel moment, vous vous souvenez? តាមខ្ញុំចាំប្រហែលជា78 ឆ្នាំ 78ព័ត៌មានចន្ទបីហ្នឹងគឺរបួសសើរឹងខ្ញុំដេកពេទ្យហ្នឹងរយៈពេលយូរមិនអាចថាប្រមាណខែប្រមាណខែទេព្រោះវាយូរហ្នឹងអញ្ចឹងខ្ញុំសម្រាប់ពីការងារហ្នឹងរហូតដល់មកចាក់ពេទ្យថនពេទ្យអីទល់នឹងពេទ្យថនចេញទៅជាមួយគ្នាហ្នឹងអញ្ចឹងវាមក 79 ចូល 79 Merci. Alors justement, vous avez anticipé parce que je voulais vous demander un peu plus de précision. Vous dites longtemps, vous pourriez être plus précis, plusieurs mois. Est-ce que vous pourriez être un petit peu plus précis? Je souhaiterais que vous soyez plus précis sur cette période. Combien de mois êtes-vous resté indisponible? C'est-à-dire d'abord à l'unité médicale, ensuite aux hôpitaux, c'est une période de combien de mois à peu près en 1978? 6 mois, 8 mois, dites-moi quelque chose si vous en souvenez. បាទរឿងរយៈពេលខែខ្ញុំចាំមិនច្បាស់ប៉ុនគាត់ថាដឹងថារយៈពេលនឹងយូរមកដែរកាលនឹងអត់ជាផងទោះឡើយពេលរត់ទៅពីភ្នំពេញទៅនឹងប៉ុនមករានឹងអត់តន់ជាទេប៉ុនគាត់ថាអាចដើរបានវាអន់ធ្វើទុកចឹងចាំរយៈពេលដែលខ្ញុំសម្រាប់ព្យាបាលនឹងខ្ញុំចាំអត់បានទេ
Merci. Monsieur le témoin, je souhaiterais maintenant vous poser quelques questions à partir d'un document qui figure au dossier et que l'on considère comme le carnet d'un interrogateur. Alors, les procureurs qui ont produit ce document ne savent pas qui était l'interrogateur, donc nous ne le savons pas, mais apparemment tout le monde est d'accord pour penser que c'est un de vos collègues interrogateurs qui a pris des notes lors des formations organisées ou bien par Douk ou bien par Hor. Pour la nécessité du procès verbal, j'indique que ce document qui avait été improprement appelé à l'origine, qui avait improprement été appelé manuel pour la torture, a été ensuite rebaptisé suite à une vérification de traduction. Il s'appelle maintenant liste de statistiques de la branche spéciale S21. C'est le document ERN en Khmer 0000 7445 jusqu'à 7513. Donc juste, monsieur le témoin, quelques questions sur ce qui apparaît être les notes prises par un de vos collègues interrogateurs, et je vous demande seulement de nous dire si effectivement ces notes vous parlent, si elles vous rappellent quelque chose, si à votre avis c'est bien ce qui se disait dans ces séances de formation. Dans la version française, à la page 9, je lis notamment ceci. L'encart nous instruit bien d'interroger intensément. Nous avons bien suivi cette instruction, mais nous donnons plus de poids à la torture qu'à la politique. Ceci est contraire à l'instruction selon laquelle nous devons nous servir de la politique. Plus bas, sous le titre objectif d'amélioration du travail, il est marqué trois points. Premièrement, utiliser la politique comme base. Deuxièmement, suivre les réponses comparatives de manière détaillée avant de recourir à la torture. Troisièmement, respecter strictement la discipline de l'encart pendant l'interrogatoire. On retrouve la même chose. Je vous poserai donc une question générale sur ce thème. On retrouve la même chose quelques pages plus loin, à la page 13 en français. Au paragraphe 3, point de vue et position sur les méthodes d'interrogatoire, il est indiqué premièrement, les mesures pour chacun de nous pendant l'interrogatoire sont de deux sortes. Petite A, pression politique, nous devons la faire de manière soutenue et à tout moment. Petit B, l'utilisation de la torture est une mesure complémentaire. Et puis deuxièmement,
il est indiqué des expériences du passé de nos camarades interrogateurs étaient en général accentuées sur la torture, c'est-à-dire donner plus d'importance à la torture qu'à la propagande. Ceci est une expérience erronée et nous devons nous en rendre compte avec détermination. Voilà pour ce point sur les interrogatoires. Monsieur le témoin, est-ce que ça vous rappelle ce que vous entendiez dans les séances de formation? Merci. Sur un autre sujet maintenant, toujours dans le même document, à la page 16 de la version française, au point 4, point de vue et position vis-à-vis des confessions des ennemis. Au point 2, il est écrit ceci. Les laisser parler ou écrire, il ne faut pas les interrompre, les rectifier tout de suite selon notre intention. Alors, je reprends selon notre intention ce dont nous savons ou nous voulons qu'ils parlent. La traduction n'est pas très bonne. À l'exception des points que le parti suggère et que nous leur demandons parce que le parti saisit bien la situation. Mais si nous insistons sur les noms ou les activités, ils vont inventer des choses conformément à notre intention. Ce faisant, nous allons perdre les forces révolutionnaires. Ils vont rendre confuse la situation révolutionnaire, rendant le contenu des confessions vague et sans valeur. En réalité, cela fait perdre toute l'influence de notre branche spéciale. Et toujours sur ce point, à la page 17, au point 3, sur la méthode d'établissement des documents, petit b, en parlant bien sûr des prisonniers, le mieux, c'est qu'ils écrivent eux-mêmes, avec leurs propres paroles, leurs propres phrases, leurs propres pensées, tout en évitant de leur dicter pour écrire. Et enfin, toujours sur ce sujet, page 18, point 6, le titre en français qui ne me paraît pas parfait comme traduction, le titre en français « Comment rendre le parti chaleureux avec les aveux des ennemis ?» Le petit A, l'essentiel est que nous ne devons pas pointer les noms, ne pas les faire parler ou ne pas les forcer à parler selon notre intention. Voilà, donc ma question sur
ces méthodes, est-ce que là aussi ça vous rappelle quelque chose que vous avez entendu dans les formations? On ne force pas les ennemis, je préfère le terme prisonnier, on ne force pas les prisonniers selon l'intention des interrogateurs, on les laisse eux-mêmes parler. Est-ce que ça vous rappelle quelque chose? តើតាមគោលបំណងរបស់អ្នកសួរចម្លើយគឺលោកឲ្យគេនិយាយតាមតែគេនិយាយតើលោកនឹកឃើញទេចំណុចនឹងបាទចំណុចហ្នឹងគឺមានគេបង្រៀនឲ្យយកតាមទ្រឹស្ដីហ្នឹងព្រោះកាលណាយើងទៅជំរុញអ្នកទោសឲ្យសរសេរឲ្យឆ្លើយខុសហួសហេតុពេកក៏វាប៉ះពាល់ដល់អ្នកអត់មាន Sur un autre thème, à la page 19 du document français, au point 5, point de vue et position à propos de l'esprit de vigilance révolutionnaire et de garder le secret, le point 2 de ce paragraphe indique l'esprit de garder le secret est l'âme du travail de la branche spéciale. Sans le secret, la branche spéciale n'a plus de sens. Si je comprends bien ce qu'on appelait la branche spéciale, c'est bien S21. Et à la page suivante, page 20, au paragraphe 7, qui s'intitule « Récapitulation », il est indiqué ceci, le travail d'interrogatoire est celui du résumé des aveux. Nous les résumons par l'analyse et l'extraction des confessions. C'est un travail en détail sur tous les aspects. Un travail balancé, bien analysé, mûrement réfléchi, ne laissant aucun trou. C'est un travail secret le plus absolu. Est-ce que vous confirmez avoir reçu cette formation? Est-ce que vous confirmez que dans les formations, on vous indiquait que votre travail était un travail secret absolu? ណែនាំឲ្យធ្វើការនឹងជាការងារលក្ខការស្ងាត់បំផុតឲ្យមិនឲ្យនិយាយប្រាប់គ្នាមិនឲ្យនិយាយរឿងរ៉ាវពីអ្នកដទៃប្រាប់តែម្នាក់មិនឲ្យចេញដល់តាណាអញ្ចឹងជាការងារស្ងាត់ពិតប្រាកដ. Et est-ce que le secret s'étendait également à toute personne, à votre connaissance, qui travaillait à S21, quelle que soit son unité? Bah, tout le monde, c'est que le secret s'étendait également à toute personne, à votre connaissance, qui travaillait à S21, quelle que soit son unité?
chẳng mình đã ăn miên hiền xua đánh đau rương ấy khơi tập hiệp ca ấy tịch tuổi ấy gọi hiền xua nghĩa đại vô lại nè nô rê ca to ơi nô lại nô rê ca to to thế ngặt nghiêm từng ọt nè ca nghe là na đang thơ Merci. Alors, je dois vous dire, Monsieur Prakon, que c'est ce qui me trouble dans votre témoignage. Comme vous l'a dit l'accusé ce matin, sur le plan général, il n'a rien à redire. Mais plusieurs fois, vous parlez de choses dont on ne comprend pas comment vous avez pu les savoir. Et je voudrais maintenant vous poser quelques questions qui nécessitent des éclaircissements. Vous avez été plusieurs fois interviewé dans la presse, dans des films, vous vous êtes exprimé, mais aujourd'hui vous êtes devant un tribunal. Et ce qu'on dit à l'extérieur n'est pas la même chose que ce que l'on dit ici. Dans un tribunal, on a besoin de faits précis. Je veux revenir sur ces prélèvements de sang. Et soyons clairs, Duc les reconnaît depuis l'instruction. Et plus précisément, depuis que la question lui a été posée en février 2008, en votre présence, il n'y a pas de difficulté là-dessus. Ma difficulté, c'est que je n'arrive toujours pas à comprendre comment vous avez pu être témoin de ce que vous nous dites. Et ce sont là mes questions. Et première question, vous avez dit que c'était Tri qui vous avait dit que le sang était destiné aux hôpitaux que vous avez cités. Comment pouvez-vous expliquer à la Chambre que Tri, qui ne faisait pas partie de votre groupe, ait pu vous confier un tel secret? Est-ce que vous pouvez nous éclairer? បាទខ្ញុំសូមជម្រាបថារឿងបូមឈាមនេះខ្ញុំបានបញ្ជាក់ហើយថាខ្ញុំឃើញក្នុងរយៈពី3ដងក្នុងម្នាក់ក្នុងម្ដងនោះមានពីដប់អ្នកជាងទៅ20អ្នកសាមសិបចុះខ្ញុំមិនបានច្បាស់ទេប៉ុន្តែមិនមែនដូចគាត់បូកដល់ដល់ថ្នាក់ពាន់ទេខ្ញុំថាមានឃើញរយៈពី3ដងក្នុងម្ដងមានចំនួនប្រហែល 3ហើយពី3ដងអីអញ្ចឹងខ្ញុំឃើញពី3ដងក្នុងខ្ញុំនាំដែលខ្ញុំឃើញនៅក្នុងសរ 6 មួយហ្នឹងមិនបានឃើញរងថ្ងៃទេខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ហើយលោកទ្រីពេទ្រីហ្នឹងប្រាប់ខ្ញុំទៀតក៏ខ្ញុំសួរខ្ញុំសួរទ្រីឈាមនឹងយកថាយកទៅកន្លែងពេទ្យអញ្ចឹងបើខ្ញុំដឹងថាកន្លែងពេទ្យហ្នឹងមានការអំណាចអំណងរបស់ពេទ្យ មានពេទ្យ កៅលំអរដែលពេទ្យមិត្តភាពខ្វៃសុវិតពេទ្យនីវងហើយនឹងកេតមីលាអញ្ចឹងបានខ្ញុំថាឈាមហ្នឹងអាចយកទៅពេទ្យទី3កន្លែងអញ្ចឹងប៉ុន្តែខ្ញុំក៏មិនអាចធានាថាច្បាស់ដែរអារឿងយកទៅពេទ្យហ្នឹងប៉ុន្តែគាត់រឿងបូមឈាមក៏ឃើញបូមច្បាស់ Nous allons y revenir sur le fait d'avoir été le témoin direct. Mais pour l'instant, s'il vous plaît, répondez à ma question. Comment expliquez-vous que Tri s'adresse à vous et vous donne cette information alors que vous êtes tous tenus au secret? Et pardonnez-moi, vous n'êtes pas un chef.
Vous êtes un interrogateur, mais vous n'êtes pas un chef. Comment expliquez-vous à la Chambre que Tri vous donne à vous un tel secret? Donc vous diriez que cette scène se passe au début où vous êtes à S21? Est-ce que c'est bien ce qu'on doit comprendre? Eh bien, justement, nous allons en parler. Vous dites à deux ou trois reprises, j'ai été témoin du prélèvement. Et vous avez expliqué à la Chambre que c'est parce que vous passiez sur le sentier qui était à côté. Alors, monsieur le témoin, vous avez vu cette scène par où? Par la porte, par la fenêtre? Par où? Vous étiez bien à l'époque interrogateur ou vous étiez encore garde à l'extérieur? Et donc, vous expliquez à la Chambre qu'un interrogateur avait le droit de rentrer à l'unité médicale pour jeter un coup d'œil. C'est ça que vous êtes en train de nous dire. Mais ça, c'est une fois. Vous avez dit tout à l'heure deux ou trois fois. Est-ce que ça veut dire que vous y êtes revenu deux ou trois fois chercher des médicaments à 11 heures du soir? Je suis venu à la maison.
mới tao khơi bông vừa nó chọn lâu đà các bạn là khi ta khơi pi bảy đo nó kia người vật và có đây còn đặc nhầm châu tổ mưa ở ba mưa kia chặn do ta say thằng đây thằng son khang ấy nó nhầm châu tổ khơi kia chặn ba đang chọn khơi chọn đang toal Et vous avez dit à la chambre que vous avez même vu une fois où on a pris cinq poches de sang à un prisonnier. Combien de temps ça prend pour prendre une poche de sang, monsieur Prakan? Prakan, pardon. Pour une poche de sang, combien de temps? Ce qui veut dire que s'il y a cinq poches de sang, ça fait deux heures. Si c'est une heure par poche de sang, s'il y en a une à chaque bras et à chaque jambe, ça fait quatre poches de sang en une heure et une heure de plus pour la poche supplémentaire. Mais peu importe, mettons une heure. Donc vous dites aujourd'hui à la chambre, je suis resté une heure à S21 un soir en train de regarder cette séquence. C'est ça que vous dites aujourd'hui à la chambre ? ឈរមើលមួយម៉ោងនៅកន្លែងហ្នឹងហើយឈរមួយម៉ោងទៀតសម្រាប់មកផ្លោកទៀតតែជួបចង់ជម្រាបអង្គជំនុំជម្រះអញ្ចឹងឬយ៉ាងម៉េចបាទខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ថាខ្ញុំឈរមើលប្រហែលចំនួនជាមួយម៉ោងជាងហ្នឹងបានបួនផ្លោកប៉ុន្តែអ្នកទោះហ្នឹងគឺឈាមចង់អស់ហើយអញ្ចឹងអាចមកផ្លោកអីទៀតអស់ប៉ុន្តែពេលហ្នឹងខ្ញុំក៏មិនមែននៅដល់ចប់ចង់ចាប់ដើមដែរអញ្ចឹងក៏អាចការសន្តានរបស់ខ្ញុំ Ce matin, monsieur le coprocureur vous a demandé si vous aviez vu les bordereaux de prélèvement de sang que l'on vous montre dans le film S21. Mais ma question est beaucoup plus précise. Avez-vous vu lors de cette scène-là, c'est-à-dire pendant que vous étiez interrogateur, c'est-à-dire à l'époque, avez-vous vu à l'époque les bordereaux de prélèvement de sang ? បាទបានតម្រង់ដែលថាគេយកមកឲ្យបូមឈាមនោះបាទបានបូមឈាមហ្នឹងគឺខ្ញុំមិនបានឃើញទេកាលពីមុនប៉ុន្តែនៅពេលគេថតជាខ្សែវីដេអូគេបង្ហាញបាន Merci pour cette précision. Et justement, dans le film, vous dites nous avons enterré les cadavres après qu'on leur ait prélevé le sang. Ce sont vos propos dans le film que nous avons vu ce matin. Nous avons enterré les cadavres. Alors, ma question. Devant la chambre aujourd'hui, est-ce que vous dites à la chambre que vous avez participé à l'enterrement des cadavres à qui on avait prélevé le sang, oui ou non ? Oui ou non ?
ប៉ុន្តែដីដែលខ្ញុំរស់អាផ្ទះតូចតូចមកកន្លែងនៅទល់មកផ្ទះខ្ញុំបាទសួរចម្លើយហ្នឹងឃើញបូមជប់ហ្នឹងទៅព្រលឹមឡើងឃើញស្នាមយកទៅកប់នៅក្បែរដីដែលខ្ញុំដាំបន្លែក្បែរហ្នឹងអញ្ចឹងបានន័យថាពេលហ្នឹងយកទៅកប់នៅដីហ្នឹងដីវាលវាលចន្លោះចន្លោះ Monsieur le témoin, est-ce que vous comprenez mieux maintenant quand je vous ai dit tout à l'heure que ce qu'on dit dans un film ou dans une interview n'est pas la même chose que ce que la justice attend de vous? La justice attend de vous des faits précis. Donc vous nous dites aujourd'hui que contrairement à ce que vous avez déclaré dans le film, vous n'avez pas participé à l'enterrement de ces personnes. C'est bien ça que vous nous dites aujourd'hui. Vous n'avez pas personnellement participé à l'enterrement. Alors, nous vérifierons, c'est une question d'interprétation, mais il a été indiqué ce matin que dans le film, vous dites « nous avons enterré les cadavres », mais nous vérifierons. Et en tout cas, j'enregistre votre réponse. Voilà, Monsieur le Président, j'en ai terminé. Je vous remercie. Et je vous remercie, Monsieur le Président. នៅទេវិធីនៃការស្ដាប់សក្ការកម្មសក្ស័យឈ្មោះប្រខនគិតថាដល់ទីបញ្ចប់ហើយហើយអរគុណលោកប្រខនដែលបានអញ្ជើញមកផ្ដល់សក្ការកម្មនៅចំពោះមុខអង្គជំនុំជម្រះត្រឡប់ដំបូងតាមការកោះហៅរបស់តុលាការហើយអង្គជំនុំជម្រះក៏ធ្វើការកត់សម្គាល់ឃើញថាលោកមានការលំបាក នៅក្នុងការផ្ដល់សក្ការកម្មដែលប្រជុំទៅនឹងសំណួរជាច្រើននៅចំពោះមុខអង្គជំរះទាំងអង្គចក្រមនៃអង្គជំរះទាំងភាគីដែលបានសួរសំណួរជាច្រើនហើយបញ្ហាមួយទៀតនោះគឺអង្គហេតុវាកើតឡើងច្រើនឆ្នាំហើយជាង 30 ឆ្នាំកន្លងមកហើយអញ្ចឹងកម្រិតនៃខួរក្បាលរបស់មនុស្សនៃការចងចាំហេតុការណ៍ល្អិតល្អន់ហើយយូរដូចនេះគឺ ជាមិនរួចពីការដែលមានការផ្លៀងផ្លាត់ភ្លេចនោះទេប៉ុន្តែទោះបីយ៉ាងណាក៏ដោយឃើញថាលោកប្រឹងប្រែងអត់ធ្មត់ក្នុងការផ្ដល់ចម្លើយទៅតាមការសួរស្ទើរគ្រប់ចំនួនទាំងអស់ហើយឥឡូវនេះដល់ទីបញ្ចប់ហើយគឺលោកប្រខនអាចត្រឡប់ទៅផ្ទះវិញបានហើយមន្ត្រីតុលាការសម្រាប់ទទួលជូនលោកប្រខនដើម្បី ទៅប្រត្រៃតេតងជាមួយនឹងអង្គភាពគំពីសាក់សៃនឹងអ្នកជំនាញដើម្បីបានរៀបចំជូនគាត់ត្រឡប់ទៅផ្ទះវិញហើយជាកិច្ចបន្ទាប់នេះគឺយើងស្ដាប់សាក់សៃកម្មមួយទៀតគឺចក្រសាក់សៃកុកស្រស់ហើយពេលដែលនាំគាត់ទៅហើយត្រឡប់មកវិញគឺនាំសាក់សៃកុកស្រស់ចូលមកបន្ទប់សំណាកា Deux questions de procédure, Monsieur le Président. Donc la défense souhaite qu'il soit considéré que le document dont nous avons parlé, intitulé « Liste de statistiques de la branche spéciale », soit bien considéré comme ayant été discuté pendant les débats.
Et l'autre point, la défense aimerait qu'un numéro soit donné au document sur lequel le témoin Prakon a apporté ses propres annotations. Il faudrait qu'il signe ce document, qu'un numéro lui soit donné et qu'une copie en soit donnée à chaque partie pour qu'on ne perde pas trace de ce document. Merci, monsieur. Saksi, tak luk semua habis dah. Cuma kok Sros. Luk kok Sros tak kerap pi cuma Sros tak mien luk dah pernah cuma habis sey pi ni dah ti. Sob yang reb at mien ti. Lục miền ở dụ con văn chân làm hơi. À dụ ha sắp phẩm bốn chân làm. Lục bà cọp bà bò ở bài đá sắp thằng ấy. Sắp thằng ấy bà cọp bà bò thư sài chung ca. Tam robai ka robah kalam chi samnaka tha lok pomien jomnong che nyet lohat rư ko nyet pon rư ko che sa pot che muay nang phieki nei rieng kdai ni te hai lok ban sbot rư hai mun nang lok chol mok knong bontup samnaka ni ta che ka pot dai rư te ngum som jomreap tha pot ot men te. Khnong niem lok chi sa sai nei chpuo mok ong jomreah sala dabong nei ong jomreah vi samanh khnong talaka kampuchea jeung prab ampi sit ning romlek ampi karanayakech robos lok khnom lieng lok chi sa sai dei khang krom ni lok kok sros khnong niem lok chi sa sai lok aich patasait khnong ka chloy teu ning tumnua rư ko omnah amnang na muay rư chraen da nom oy dak pirut phiep leuk khluon ai. Miền này thá cứ sất mình thua tại khai cam bạch chăng được luôn ai. Miền này thá đại xa tại chấm lời rư có âm nà hàm nàng nô nòm ai lô nâng trừ tờ tùa rông nơi ca chọt bạc cằn. Tần tâm nâng ni lô cọc trọc nông niêm lô chia xạ xây miền cạ đàn này chỉ cách nì dì. Tại ca nà đại bất đại lô bàn đăng bàn lư bàn khơi đòi phát tòl. Hai lô mình trừ chlời nâng sầm núa đời sạch đầy sàn thàn lời cứ lục đấng cứ chlời đấng bà mình đấng có chlời mình đấng mình chlời tam ca sàn thàn đi ca sàn thàn mình mến chìa phía rồi cách rồi bó xạ xây lời lục dùl đài rửa tế ông phí sức nâng cả rần này cách để bó xạ xây đại dương bàn prap nì. Bạn khá nhầm dù. Lúc cục sros ai nì dì riêp rộp đời sẵn khép ổng bì tì gần lãnh nâng mục rộp bó đài lúc bàn thư nơi khăn nông ổng lòng bìl chân lọ bì chân nằm mà bọn bòm bùn rồi chất sắp đó là chân nằm mà bọn
គឺដល់ថ្ងៃទី17ខែមេសាឆ្នាំ1975តើលោករស់នៅទីកន្លែងណាខ្លះហើយលោកធ្វើការឬក៏ប្រកបមុខរបររកស៊ីអ្វីខ្លះដោយសង្ខេបតែប៉ុណ្ណោះ ខ្ញុំ សូម លើក ឡើង នៅ ចុង ឆ្នាំ 1973 រហូត មកដល់ ឆ្នាំ 1975 ពេល នៅ ចុង ឆ្នាំ 1973 ខ្ញុំ បាន ចូល ធ្វើ បដិវត្ត នៅ តាម ភូមិ ឃុំ រហូត មកដល់ នៅ តាម ភូមិ ឃុំ ហើយ ក៏ បាន មក រៀន សូត្រ ផ្នែកបច្ចេកទេសនយោបាយយុទ្ធសាស្ត្រជារៀងរហូតមកដល់ឆ្នាំ 1975 ខ្ញុំបាន វាយឡើងមកចូលទីក្រុងភ្នំពេញ តែម្ដង ក្រោយ ថ្ងៃ 17 មេសា ឆ្នាំ 1975 រហូតដល់ ថ្ងៃ រំដោះ 7 មករា ឆ្នាំ 1979 តើលោក ធ្វើ ការងារ អ្វី ខ្លះ ហើយ នៅ ទី កន្លែង ណា ខ្លះ នៅ ឆ្នាំ 1975 ខ្ញុំ បាន នៅ ក្នុង កង តប រដ្ឋាភិបាល 138 ចំណុះ កងពល 12 រួចហើយមក ដល់ ឆ្នាំ ចុង ឆ្នាំ 75 ក៏បាន ចូលមក នៅ មន្ទីរ ស 21 តែ មក នៅ មុន ដំបូង មក អស់ មក នៅ ម្ដុំ តា ខ្មៅ ហើយ មន្ទីរ ពេទ្យ ស្គួត យ៉ាងមកទៀតមុខកន្លែងធ្វើការជាបន្តបន្ទាប់រហូតដល់ឆ្នាំ ថ្ងៃ រំដោះ 7 មករា ឆ្នាំ 1979 ដល់ពេល ចំណន់នៅ តា ខ្មៅ យូរ ទៅ បាន មក ប្រមូល គ្នា មក នៅ មន្ទីរ ស 21 ខ្ញុំ ទទួល ភារកិច្ច របស់ ខ្ញុំ ជា កង ការ ពារ អ្នក ទោស នៅ ខាង ក្នុង ហើយ លោក ចាក់ ចេញ ពី មន្ទីរ ស 21 នៅ ថ្ងៃ ខែ ឆ្នាំ ណា ដែរ ដល់ មក នៅ យូរ ទៅ ខ្ញុំ បាន ទៅ ធ្វើ ស្រែ ម្ដង ហើយ ក៏ វិល មក កន្លែង វិញ ដល់ ពេល ចិត្ត បែក ឡាយ 7 មករា ហ្នឹង មុន ហ្នឹង ក៏ ខ្ញុំ ទៅ ធ្វើ ស្រែ ទៅទៀត តែ ទៅ ធ្វើ អត់ បាន វិល មក កន្លែង វិញ ទេ នៅ ស្រែ រហូត លុះ ត្រា ទៅ បែក 7 មករា ហ្នឹង បណ្ដោយ ទៅ លោក និយាយ អមញ្ញមិញ គឺ មាន ការ ថា នៅ ក្នុង អំឡុង ពេល ដែល លោក ធ្វើ កង តប គឺ នៅ វរៈ 138 ចំណុះ ឲ្យ កង ពល 12 ហើយ ក៏ ជា កង ពល 1 ដែល វាយ ចូល ក្រុង ភ្នំពេញ ដើម្បី ផ្ដួល រំលំ នៅ របប លន់នល់ ថ្ងៃ ទី 17 ខែ មេសា ឆ្នាំ 75 អញ្ចឹង មែន ទេ ប៉ិត មែន ហើយ ក្រោយ ថ្ងៃ រំដោះ 7 មករា 75 គឺ លោក ចូល ជើង នៅ តា ខ្មៅ ហើយ នៅ ក្នុង នោះ គឺ លោក ត្រូវ បាន អង្គភាព ជ្រើស រើស លោក ឲ្យ ធ្វើ ការ នៅ
đèo dọc mình tì pet chút ta khmer thôi chỉ cục cà phê cày thay đồng đỏ đập bầm pel mì sa chân nằm mà pon bầm môn ở chợ tập ram chấm lại luôn chân men tí bát bát men luôn ban thưa ca nơi khôn ông mình tì cục đèo dọc mình tì pet chút ta khmer thưa cả nô lục chăm tha nơi khôn ông chăn na chẹt lẹ đại tí rồi hai bàn hời nữa nơi khôn ông chăn na rồi hai chăn nam trong chăn nam một con làm buồn rồi chết sập ram châu chết sập môi bị lục tới thưa ca nơi cục ta khăm mau đài dọc mình tì pet scuột thưa nô ta lục miền một nghề thưa vậy đá khi ao lục thưa vậy nơi tì nô khi ao khi nhom diêm nhà tu tất tập hiệp nơi có chấm nốt nẹt tu cà phê lục tự đal cục thạch mau đài tự tu phê được cây hiện nẹt diêm nẹt tu nốt ta lục sang cây khơi tha miền nẹt tu nơi tì nu chân nẹt đài được tế hai bờ khơi và hai diệp và màn nẹt ca nọ ở tam chỉ nhom tham mơ và hai diệp pi rồi nẹt hay nẹ tô cà phê lục từ khơi những cái chạm đã cục nơi khôn ông tây tạ mình ti về cuột ta khăm ư cà nó chia mình nuốt một hết na tới chia còn tuồng bạn để vót ơi co chia tây tạ thì hiên rồi co mình tây đi cá nỉ rồi bò lồn nó cả nút nhóm khơi từ con tốt hay nâng cam mà bị bà nè đây trời kia chập đặt cục nơi khôn ông cục đại chi ở tây tạ mình tìm về cuột ta khăm ai nâng sốt tay chi bọc lực cam mà bị bà bạn để vọt anh chăng mình tí bạn hết phần mấy bạn chia lục kết thà nè từng lúc chia cam áp bị bà chia bộc lực chia con to bạn để vốn bạn việc nhâm tha con chỉ cam áp bà bơm lo bạn khơi cọt đặng nòm tam chọn thân ạ lục đăng tha cả nó nè nó chưa bị thiên cục này đèo dọc một tì bệt cuột ta khăm ai thôi chỉ cục nổ nè nó chưa bị thiên hay nè nó chỉ anh bị thiên này cục nổ cả lúc nhom co là ta lại bằng hô mối cả buồn lắng ở bên co phong lục tha score chmua ho tí 1 chmua ho chmua pật prakot kot chmua vây đai tí 2 tae chmua ho nung mien tamneak tamnong yang doy mlech teu nung kong pul 12 dai lok ban ah ang tha lok thveu ka neu knong varya 133 chmnoh oy kong pul 12 no tae chmua ho mien tamneak tamnong yang mlech teu nung kong pul lek 12 bạn cái lại nâng khi nhau mọt đăng này
ពីមុនឈ្មោះហោហ្នឹងគាត់ធ្វើអីមុនគាត់ធ្វើការជាមេគុកនៅអតីតមន្ទីរពេទ្យគាត់តែខ្មៅហ្នឹងគាត់ធ្វើអីដែរហ្នឹងក៏ខ្ញុំអត់បានដឹង ក្រៅ ពី លោក ជា កង កាពី តើ មាន មនុស្ស ផ្សេង ទៀត នៅ ធ្វើ ជា កង កាពី យាម នៅ ទី នោះ ទេ ហើយ ប្រសិន បើ ជា មាន ប្រហែល ជា ប្រមាណ អ្នក ដែរ អ្នក យាម កាម អ្នក ទោស នៅ ទី នោះ តាម ខ្ញុំ ដឹង យាម នៅ ទី នោះ មាន គ្នា ប្រហែល ជា 100 អ្នក សត្វតែជាកងទ័ពឬក៏ជាស៊ីវិលជាបុគ្គលិកស៊ីវិលទៅរើសចេញមកពីកងទ័ពរើសចេញពីមកកងទ័ពហើយប៉ុន្តែពេលមកធ្វើការនោះក្នុងជាជាកងទ័ពបានន័យថាប្រដាប់ដោយអាវុធហើយនឹងស្លៀកពាក់ឯកសណ្ឋានមួកជាកងទ័ពឬក៏ស្លៀកពាក់ឯកសណ្ឋានជាស៊ីវិលហើយមិនមានអាវុធជាកំភ្លើងអ្វីទេ លៀកពាក់ឯកសណ្ឋានជាតបហើយមានអាវុធគ្រប់គ្រាន់ទាំងអស់លោកគិតមើលប្រហែលជាពេលណាទើបលោកត្រូវបានផ្លាស់មកធ្វើការនៅមន្ទីរស-21ហើយកាលនោះមន្ទីរស-21មានទីតាំងនៅកន្លែងណា កាលនោះខ្ញុំមិនបានចាំថ្ងៃខែឆ្នាំទេប៉ុន្តែទីតាំងស-21នៅទួលឆ្លែងហ្នឹងអញ្ចឹងបានន័យថាពេលដែលគេអ្នកថាលើផ្លាស់លោកកន្លែងធ្វើការរបស់លោកពីគុកនៅមន្ទីរពេទ្យឈួតតាខ្មៅមកភ្នំពេញហ្នឹងគឺមកទីតាំងនៃ មន្ទីរស-21ដែលបច្ចុប្បន្នគេប្រើភាសាស្គាល់ជាទូទៅថាជាសារមន្ទីរគុកទួលស្លែងត្រង់ចំណុចហ្នឹងពិតមែនដែរទេពិតមែនហើយណាមុននឹងផ្លាស់មកតើលោកដឹងថាជោគវាសនានៃអ្នកទោសដែលលោកអះអាងមិនថាចំនួនប្រហែល 200 នាក់ ដែលត្រូវគេចាប់ដាក់ឃុំឃាំងនៅក្នុងមន្ទីរគុកដែលយកអតីតមន្ទីរពេទ្យឈួតតាខ្មៅនោះធ្វើជាគុកនោះតើជោគវាសនារបស់អ្នកទាំងនោះទៅជាយ៉ាងណាខ្ញុំអត់បានដឹងដែររឿងហ្នឹងពេលលោក នៅធ្វើការយាមកាមនៅគុកតាខ្មៅនឹងដែរឃើញមនុស្សគេត្រូវនាំមនុស្សចេញពីទីនោះដែរឬទេចេញពីគុកដែរឬទេក្រោយពេលដាក់ឃុំឃាំងហើយក្នុងនាមលោកជាអ្នកយាមនឹងក៏ខ្ញុំអត់បានឃើញនាំចេញនាំអី នៅថ្ងៃចុងក្រោយដែលលោកផ្លាស់មកធ្វើការនៅមន្ទីរស-21មជ្ឈមណ្ឌលក្រុងភ្នំពេញតើលោកមានបានឃើញនៅសល់អ្នកទោសនៅគុកអតីតមន្ទីរពេទ្យឈួតតាខ្មៅដែរឬទេមុនខ្ញុំផ្លាស់មកនោះខ្ញុំអត់ដឹងមានសល់ប៉ុន្មានទេប៉ុន្តែអត់បានដឹងផង អលលោកសេចក្តីក្រមមានទំនួលអ្វីត្រូវសួរដល់សាក់សីរូបនេះដែរឬទេបើមានធម្មអញ្ជើញមកសូមអញ្ជើញលោកចក្រមធម្មនីលោកកោកស្រស់លោកបានអះអាងថាពេលដែលលោក
ក្នុងមកដល់នៅទីសំភៃ Tại mùi nhẹ Đã lúc Ta lúc thưa ca nơi mình tì xong phây muối đi Rồi hốt đọc bên lá này lúc tranh bì mình tì xong phây muối đi Em nơi ở hốt to là đâu chất bách một phần mẹ cả đá nít bằng nhóm chanh tự lệnh tự thư xài năng chân bàn đây luộc nữ mình tì xòm phây muối nít dù đề chân ta luộc ai chơi riêng rộp ổng phi ra chân na xòm phoan nây xòm phây muối đó dương ở bàn đăng phong đại tế ភារកិច្ចការនៅក្នុងស21នៅមុខសញ្ញារបស់ខ្ញុំការពារឃើញថាភារកិច្ចការពារតអ្នកតូលឬការងារអ្វីៗគឺអត់មានតប៉ះពាល់បាននេះចង់ដឹងថាតើនៅស21គេបែងចែកបុគ្គលិកនឹងជាផ្នែកអ្វីខ្លះហើយផ្នែកនីមួយៗនោះមានភារកិច្ចធ្វើអីខ្លះ Nó xóa phơi mối ca mà báo bài chạy ca nghe bây phần này Phần nhóm đang đập phần này và nhóm phần này Còn ca bê nơi kháng khăn nông Vì phần này tiết nhóm bọt bàn đăng Khăn nông ẩm long bê là lúc ca bê kháng khăn nông Ta lúc sẵn kết miên bàn sẵn kết khơi ở vây khá Rồi dạp bê là lúc nơi ca bê tí nú ពេលខ្ញុំការពេលនៅខាងក្នុងដើរត្រួតពិនិត្យមើលអ្នកទោសគ្រប់មុខសញ្ញារបស់ខ្ញុំតែឈានចូលមុខសញ្ញាគេក៏ខ្ញុំអត់ហ៊ានចូលមើលតែមុខសញ្ញាខ្ញុំកុំឲ្យឡើយអ្នកទោសមានសកម្មភាពកើតឡើង តើមុខសញ្ញាលោកនៅត្រង់ណាទៅ Mục tình nhà của nhóm mà kê châu bị cao tới ta nữ kê từng thằng ai nơi là kháng chương và chú bọn của nhóm mình đang thật kê nâng đặt cho một kê ấy đây Lúc đăng đấy ta nẹ tu là kê chạm dâu mà nâng phía tráng thì nẹ tu của phê ná អ្នកទោសភាកច្រើនតែយុទ្ធជនកងទ័ពហ្នឹងអញមានកម្មាភិបាលបន្តិចបន្តួចក្រៅពីយុទ្ធជននៃកម្មាភិបាលក្នុងកងទ័ពហ្នឹងតើមានអ្នកទោសប្រភេទផ្សេងទៀតដែរដូចជាមកពីអង្គភាពផ្សេងផ្សេងនៅក្នុង
ទីក្រុងហ្នឹងការចាំមកដាក់នេះខ្ញុំមិនដឹងថាអង្គភាពណាអង្គភាពណាទេពួកខ្ញុំអត់បានដឹងតែយាមហ្មងលោកមានដែរសង្កេតឃើញមានអ្នកទោះដែលជាជនជាតិបរទេសដែរឬទេអ្នកទោះជនជាតិបរទេសមុខសញ្ញាខ្ញុំបានឃើញអ្នកទោះឥណ្ឌាហើយវៀតណាមហើយថៃនឹងចំពោះមុខសញ្ញាខ្ញុំកាពេលហ្នឹងខ្ញុំបានឃើញអញ្ចឹងលោកមានដែរបានឃើញអ្នកទោះដែលជាជនជាតិប្រចាំប្រទេសដែរឬទេអត់ដែលបានឃើញផងតើលោកបានដឹងទេថាតើរបៀបចាប់អ្នកទោះហ្នឹងតើអង្គភាពរបស់គេជាអ្នកចាប់បញ្ជូនមកឲ្យមន្ទីរស-21ឬក៏ខាងបុគ្គលិកមន្ទីរស-21ជាអ្នកចុះទៅចាប់អ្នកទោះយកមកមន្ទីរស-21នឹងក៏ខ្ញុំអត់បានដឹងដែរលោកអះអាងថាលោកជាអ្នកការពារហើយការពារនៅត្រង់ចំណុចរបស់លោកគឺអគារមួយបានន័យថាអគារទៅតឹងថ្ងៃផ្នែកខាងជើងនៅក្នុងការមើលការខុសត្រូវនៅអគារហ្នឹងតើលោកអាចដើរបានទៅក្បែរបន្ទប់ឃុំឃាំងឬក៏អាចឡើងទៅជាន់លើដែរបានដែរឬទេនៅក្នុងភារកិច្ចការពេលខ្ញុំអត់មានបានដើរចេញពីមុខសញ្ញារបស់ខ្ញុំបានទេតើលោកបានឃើញការឃុំដាក់ឃុំអ្នកទោសតើគេដាក់ឃុំអ្នកទោសយ៉ាងដូចម្តេចទៅនៅកន្លែងលោកនោះនៅក្នុងមុខសញ្ញាខ្ញុំគេឃុំអ្នកទោសនៅក្នុងបន្ទប់តូចហើយដាក់កងមួយនិងអណងមួយប្រហែល6ទឹកហើយចាក់សោជាប់នឹងមួយអាហ្នឹងទៅយើថ្មអាចទៅយើដែកប្រកបនៅនឹងថ្មហ្នឹងជុំមានបន្ទប់ឃុំឃាំងអ្នកទោសជារួមដែរឬទេកន្លែងដែលលោកការពារហ្នឹងនៅមុខសញ្ញាខ្ញុំនឹងមានតែអ្នកទូក្នុងមួយបន្ទប់តែមួយអ្នកម្នាក់នេះអត់មានរួមគ្នាច្រើនទេជាការឃុំឃាំងអ្នកទូម្នាក់ហ្នឹងតើគេឃុំយ៉ាងម៉េចឲ្យអ្នកទូសម្រាកឬក៏អង្គុយបានដែរឬទេអ្នកទោសជាប់ឃុំនៅក្នុងបន្ទប់នឹងគាត់សម្រាកក៏បានអង្គុយក៏បានមើលនេះដល់ម៉ោងត្រូវសម្រាកអង្គខ្ញុំរះប្រកាសសម្រាក20នាទីរហូតដល់ម៉ោង3:20នាទីសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តនីតិវិធីស្ដាប់សក្ខីកម្មសក្ស័យរូបនេះបន្តទៀតហើយមន្ត្រីតុលាការត្រួតពិនិត្យដើម្បីផ្ដល់កន្លែងសម្រាកសម្រាប់សាក់សៃនោះនៅក្នុងអំឡុងពេលនៃការជួបសម្រាប់បានធំរំផងហើយនឹងឲ្យគាត់នាំគាត់ត្រឡប់មកវិញនៅឲ្យបានមុនម៉ោង3:20នាទី